Frans die juffrou Energie. Om gou vir ons te oorhandig die media leier asseblief. Shane Mulder. Shani van der Westhuizen. Jean-Marie van Straten. Jolien Meijer. Daniel Sinden. Arizan Dalton. Selani Snyman. Marley Hammond. Nicole Brits. Die onderkapteine Shane Mulder. Gaan ons halftree vorentoe asseblief. En die kapteine Clarizon Dalton. Ons waardeer opreg. Lekker aan het klap.